Охсуһуу инники кирбиитигэр киирбиппит биэс хонно. Фроҥҥа киирэрбитигэр сахаттан биһиги чааспытыгар Николаев эрэ биһикки хааллыбыт, уоннааҕылар атын дивизияларга, полкаларга тарҕаннылар. Николаев радист буоларын быһыытынан атын взводка сылдьар, дэҥҥэ көрсүһэбит. Снайпер Гурьянов биһикки доҕордуубут ордук чиҥээн иһэр, кини оҕолуу быһыытын, эйэҕэс майгытын мин таптаатым. Биһиги чаастарбыт арҕастыы барар үрдүк сиргэ үүммүт тыа тэллэҕэр сыталлар. Өстөөх биһиги иннибитинээҕи талахтардаах хотоол сиргэ баар. Антах ыраах, бөлөх-бөлөх харааран көстөр тыалардаах үрдүк кыһам көстөр, ол кэтэҕэр өрүс баар дииллэр. Гурьянов биһикки инники кирбиигэ кэллибит да, били киинэҕэ көрөрбүт курдук ытыалаһан тибигирэтиһэн киирэн барыахпыт дии санаабыппыт. Манна оннук буолбата, ньиэмэһи өссө үчүгэйдик көрө иликпит. Арай иллэрээ күн разведчиктар туппут тылларын уһун ньиэмэһи штабка илдьэн истэхтэринэ көрбүппүт. Икки өттүттэн күүтүһэн сытыы буолбута ырааппыт. Өстөөх ыппыт снарядтара, миинэлэрэ иһиирэн-чуһууран, эҥин араастаан улуйан кэлэн эстэллэр. Ыраах турар пулемет ырбыт буулдьата дыыгынаан кэлэр. Түүн ракеталар өрө көтөн тахсан сырдаппахтыы түһээт, умуллан тохтоллор. Ханна эрэ дьуһуурунай пулеметтар татыгыраан ылаат, эмиэ хам бараллар. Оборуонаҕа сытар бириэмэҕэ өстөөх күүһүн үлтү сахсыйыллыахтаах, өстөөххө биир да мүнүүтэлээх бокуойу биэриэххэ сатаммат, диэн полк командира полковник Беляев эппит үһү. Саллаат итинник сонуннары хата истээччи. Снайпердар мөлтөхтүк үлэлииллэр, аҕыйах ньиэмэһи өлөрдүлэр, диэн полковник эмиэ эппит үһү. Ол биһиги взводпут туһунан кырдьык ээ. Биһигиттэн үс-түөрт эрэ снайпер иккилии-үстүү ньиэмэһи өлөрөн тураллар. Онтон Курьянов биһикки иллэрээ күн, бэҕэһээ, учаастак ылан бултаатыбыт да, биир да ньиэмэһи өлөрбөтүбүт. Киэһэ аһылыгы аһаан баран, хараҥа буолуутун кэннэ Гурьянов биһикки сарсын сытар саҥа позициябытын булан бэлэмнии бардыбыт. Инники кирбиини ааһан, оргууй аҕай баран истибит. Баҕар, тыл ыла иһэр ньиэмэстэргэ түбэһиэхпит. Сэрэн, көрө ис. Тыл буолбатах киһи үчүгэй буолуох этэ. Маарыан сыппыт сирбититтэн сүүс миэтирэ ааһа бардыбыт. Өстөөх ракетата өрө көтөн таҕыста. Хантайдыбыт. Киһини сототун ортотунан оттоох томтор сирдэллэҕэр тохтоотубут. Бэйэ-бэйэлэриттэн уончалыы метр ыраах гына үс сиргэ хастыбыт. Кинилэри синньигэс ханаабанан холбооттоотубут. Ыксал буллаҕына, күнүс да чугуйарга сөптөөх токур-бокур ханаабаны томтору быһа хаһан биһиги диэки өттүттэн намталга түһэрдибит. Сэрии диэн үлэ буолар эбит ээ. Ким күүстээх, ким үлэҕэ кыайыылаах, ол үчүгэй саллаат. Урут дойдубар сылдьан, ыараханы сүгэн истэхпинэ, кыыс көрүстэҕинэ кыбыстан-суолтан туоруу сыһарым. Ол сыыһа эбит. Оҕо эрдэхтэн үлэлии үөрэниэххэ баар эбит. Төттөрү кэлэн землянкабытыгар утуйа түһэн ыллыбыт. «Гурьянов уонна Чээрин!» диэтэ лейтенант. «Бүгүн эһиги наар немец снайперын кытта охсуһууну ыытаҕыт. Сэрэниҥ, бэйэҕитин биллэримэҥ. Чахчы көрдөххүтүнэ эрэ ытыҥ». Биһиги иннибитигэр баар учаастакка биир немец снайпера күннээбитэ ыраатта. Көстүбэккэ сылдьан биһиги хас да дьоммутун бааһырдыбыта. Кинини кытта биһиги сирэй-сирэйгэ охсуһар соругу ыллыбыт. Халлаан сырдаан эрэр. Өстөөх икки биһикки ардыбытыгар үрүҥ туман үллэн турар. Гурьянов баран биир связистыын сибээс аҕалан тартылар. Телефон туруордулар. Биһиги дьоммутун кытта сибээстэһэ олорор кыахтанныбыт. Туман көппүтүн кэннэ күн уоттанан мас төбөлөрүгэр ойдо. Биһиги иннибитигэр бара-барыта үчүгэйдик көстөр. Ыраах өстөөх окуопаларын хара дьирбиилэрэ сыталлар. Дэриэбинэ сэмнэҕин кэтэҕинэн сүгэһэрдээх үс ньиэмэс мастартан мастарга хаххаланан, онтон оҥхойго дуу, хаһыллыбыт сиргэ дуу киирэн, сүтэн хаала-хаала саһан баран эрэллэр. Инники кирбииттэн тыаҕа тахсаллар быһыылаах. «Табаарыс лейтенант, уон алтыс ориентирга үс ньиэмэс баар, ытабыт дуо?» диэн телефоннаатыбыт. «Суох, өстөөх инники эҥэрин кэтэһиҥ, ол эһиги учаастаккыт, атын учаастагы кэтэһимэҥ». Оҥхойтон тахсан иһэн үс ньиэмэстэн кэнникитэ охтон түстэ. Икки инники ньиэмэстэр эргиллэн истэхтэринэ биирдэрэ эмиэ оҕутта, үһүс ньиэмэс ойон иһэн умса хоруйа түстэ. Биһиги уолаттарбыт үлэлииллэрэ ырааһын, онтон эн биһикки атын учаастагы кэтэһимэ. Өстөөх окуопаларыттан 200 миэтэрэ бэттэх, хойуу оттоох, онно-манна талахтардаах томтор хотойон түһүүтүгэр биһиги харахпыт хатанна. Күн өссө да илиҥҥилии соҕуруу турар, ол аата кэннибититтэн тыгар. Онон биһиги бинокль тааһа күлүм гынан биһигини уган биэрэриттэн куттаммакка, улаатыннарар албастаах тааһынан көҥүл туттабыт. Көрдүҥ дуо, уҥа диэкиттэн үһүс талах төрдүгэр буруо бурҕас гынна. Иккис икки, үһүс икки талахтар икки ардыларынан. Сөпкө этэҕин. Хайдах да кэтэһэн, кыҥастаһан, киһи ытыах сыалын кыайан булбатыбыт. Сотору буола-буола атын сирдэртэн буруо бурҕачыс гынар. «Табаарыс лейтенант», диэн Гурьянов телефоннаата. Сэттис ориентирга баар талахтар төрдүлэриттэн ньиэмэс снайпера куруук ытыалыыр да бэйэтэ көстүбэт. «Сөп, бэйэҕитин биллэримэҥ, салгыы кэтэһиҥ». Сотору буолаат, биһиги дьоммут диэки өттүттэн миинэлэр тыастара сирилэһэн үрдүбүтүнэн аастылар. Талахтар төрүттэригэр миинэлэр эстэн күрэҥниҥи хара буору бурҕаттылар. «Ньиэмэс, тоскун ыллыҥ ини!» Баҕар, биһиги кэтэһэн сытабыт. Биир талах төрдүттэн мин көрдөхпүнэ эмиэ буруо бурҕачыс гынарга дылы гынна. Эн көрдүҥ дуо? Ама итиччэ миинэлэр түспүттэрин кэннэ оппут үһүө. Ньиэмэс снайпера соҕотох киһинэн бүтэр диигин дуо? Бүппэтэҕин иһин. Киэһэ туман түстэ. Эрдэ хомунан төттөрү таҕыстыбыт. Булт куһаҕан. Булт куһаҕан буолбатах, эһиги бэйэҕит куһаҕаҥҥыт, диэтэ лейтенант. Ньиэмэс снайпера миинэнэн налет оҥоруу кэнниттэн тыыннаах хаалбыт. Биһиги окуопаттан быктарбыт чуучулаларбытын тэһитэ тыалаата. Табаарыс лейтенант, диэтэ Гурьянов уонна биһиги киэмит аатыттан өссө инники киирэргэ көрдөстө. Бүгүн биһиги олус үчүгэй сири бэлиэтии көрдүбүт. Киэһэ хараҥа буолбутун кэннэ Гурьянов биһикки инники кирбиини туораатыбыт. Мин эргэ плащ-палаткаҕа солуоманы суулаан баран сүгэн иһэбин. Гурьянов эмиэ тутуурдаах. Сарсыарда халлаан сырдаан, биһиги бары тэриирбит барыта бэлэм. Саҥа талбыт сирбитигэр сытабыт. Биһиги сытар сирбит ньиэмэс снайпера бэҕэһээ сыппыт сириттэн туора соҕус кырыыбалыы баар. Кыылы бултуурга мэҥиэ быраҕар куолу. Гурьянов оҥкучах иһигэр олорон, таһыттан киирэр санньылыйан турар проводы аргыый аҕай тарта. Бэҕэһээ биһи сыппыт сирбититтэн киһи төбөтө быкта. Киһи буолуо дуо, бөөлүүн биһиги оҥорбут чуучулабыт. Талахтар иннилэригэр сүүрбэччэ метр сиртэн буруо бурҕачыс гынна. Бөлкөй күөх от аллараа намтаан сүтэн хаалбытын көрдүм. Гурьянов өссө биир атын провод төбөтүн тарпытыгар били чуучула турбут сирин ойоҕоһуттан саа эһиннэ. Бөөлүүн киһитэ суох бинтиэпкэни хаалларан сомуогун туруоран баран чыыбыһыгар проводы баайбыппыт. Көрөн сыттахпытына күөх бөлкөй от улам-улам үрдээн истэ. Гурьяновка хайыһан хаҥас харахпын быһа симним. Ити чуучуланы тарт диэн этэр оннугар туттуллар бэлиэтэ. Гурьянов проводы тарта быһыылаах, чуучула өрө күөрэйдээх буолуо, күөх от бөлкөйө өрө тахсан истэ. Снайперскай саам оптическай приборунан ити бөлкөй от ньиэмэс төбөтө буоларын көрө сытабын. Кыҥаан, кыҥаан баран ыттыҥ! Бөлкөй от били мааҥытын курдук оргууй буолбакка эмискэ ньимис гынна. Өллө! Ньиэмэс өллө! Утаакы буолбата, өстөөх диэкиттэн тыас сирилээтэ. Икки миинэ кэлэн биһиги таспытыгар тэҥҥэ эһиннилэр. Онтон, онтон доҕоор, миинэлэр түс да түс, эһин да эһин буоллулар. Биэс, алта, 11 Гурьянов 14 миинэ адылааҕан баран, эстибит миинэлэр ахсааннарын сүтэрдэ. Ол кини ахсааны 14-тэн үөһэ билбэтиттэн буолбакка, миинэлэр олус чугастан түһүтэлээн буорунан-сыыһынан саба көммүттэриттэн буолбута. Итинтэн ыла хас да хонук ааста. Бүгүн Гурьянов биһикки атын сиргэ ананан дэриэбинэ сэмнэҕин хотуһугар 13 ориентирга бултуурбутун саҕалаатыбыт. Итинтэн кэнники били ньиэмэс снайперыттан киһи өлбүт, бааһырбыт сураҕа иһиллибэт. «Тоҕойуом, Гурьянчик, тоойуом, Чээрин, эбии хааһы наада буолаарай?» диир буобар Бычков уонна хааһылаах иһитин хаппаҕын лабырҕатар.